Mudah-mudahan seluruh warga kasih mendapatkan tawaduk kedaulatan beranjak menuju rumah sehingga tidak mengikuti zaman saudara kita ini. Semoga dijadikan sebagai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mari kita haturkan kepada junjungan kita Muhammad kepada keluarganya, kepada Wa sayyidatil mustafa kama sambana nusul salilah hadratil syekh bin Pangeran Cakrabuana wa sayyidatil hadratil kafi wa sayyidatil hadratil kafi wa sayyidatil patikuli wa sayyidatil ulula wa ila hadratil jami'i wa sayyidatil ba'dil qudur ila jukudatil qudur semua gunung jati wa usulihu wa furihim wa ahlil silsilatihim wa hidam wa hidam minum ya Allah agisna. Amin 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 ya rabbal alamin nas'aluka ya mu'tijat barakat wa syafaat wa rahmat wa izzat wa hijab ya qani ya qumni ya mani ya qulu ya nafi ya nur ya ali ya bari ya baqi ya waris ya rasidu ya sabur Allahumma salli wa sallim wa barik wa barakati wa barik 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 w